Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Moje meno je Kristýna Pančíková a som odbornou asistentkou na katedre cestovného ruchu Fakulty stredoeurópskych štúdií Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Jó napot kívánok, Krisztina Pancsíková vagyok, a Nyitrai Egyetem Európai Tudományok karán dolgozom. Rozvojom udržateľného kultúrneho cestovného ruchu sa zaoberám od roku 2015, keď som začala svoje doktorandské štúdium na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. A dnes na tejto konferencii by som vám rada predstavila svoju štúdiu Integrácia udržateľného rozvoja vo vybraných múzeách a galériách na Slovensku, analýza v kontexte sociálnych, ekonomických a ekologických cieľov. Nehéz ezt pontosan lefordítani. 2015 óta foglalkozom fenntartható turizmussal. Dobre, skúsim pomalšie. Čiže skôr ako prejdem k samotnej štúdii a k výsledkom, objasním východiska skúmania. Východiska? Skúmania. Mielőtt belekezdenék, az alapelveit, a kutatás alapelveit szeretném elmondani. Ako vieme, tak udržateľný rozvoj je v súčasnosti najdôležitejším globálnym cieľom, ktorý ovplyvňuje alebo zasahuje do všetkých oblastí spoločenského a hospodárskeho života. A v podstate tie jeho princípy sú aktuálne aj pre kultúrne inštitúcie, ktorými sú aj múzeá a galérie. Tehát a fenntartható fejlődés a szociális és a társadalmi életnek a fontos része, és nagyon érinti a múzeumok és a kiállítóterek működését is. Očakáva sa od nich, že nebudú len chrániť v súčasnosti a sprístupňovať kultúrne hodnoty, ale že sa budú aj podieľať na formovaní spoločenskej zodpovednosti a podpore udržateľných praktík. Tehát azt várjuk a múzeumoktól és a galériáktól, hogy nem csak bemutatják a fenntartható fejlődés, a fenntartható turizmust, hanem segítenek is abban, hogy ezeket meg tudjuk őrizni a társadalomban. To zahŕňa v podstate aspekty ekonomické, sociálne, environmentálne, vrátane vzdelávania, udržateľnosti aj prístupnosti. A fenntarthatóságnak és a hozzáférhetőségnek nem csak önmagában van értelme, hanem az egész társadalomra, a gazdaságra és társadalom működésére is hatással van. Takýto komplexný prístup je plne v súlade s novou definíciou múzea, ktorú prijala Medzinárodná rada múzeí v roku 2022 a ktorá hovorí, že múzeá nemajú byť len neziskové inštitúcie, ktoré majú chrániť a sprístupňovať kultúrne hodnoty, ale sú to miesta, ktoré majú byť inkluzívne, prístupné a podporovať rozmanitosť a udržateľnosť vo všetkých aspektoch. Tehát a 2022-ben újra definiálták a múzeumok szerepét, és nem csak arról szólnak, hogy bemutassák és megtekinthetővé tegyék azokat az értékeket, amiket bemutatnak, hanem a szervesen részei a társadalmi fejlődésnek. Vzťah medzi múzeami a galériami a udržateľnosťou je taký obojstranný, ambivalentný a veľmi dynamický. A múzeumok és a galériák közötti kapcsolat, ez nem stacionáris, hanem egy dinamikus kapcsolat, ami fejlődik akkorra. Sociálna, ekonomická a environmentálna udržateľnosť sú vlastne kľúčové nástroje, ktoré môžu pomáhať rastu a stabilite týchto inštitúcií. A na druhej strane význam kultúry pri podpore udržateľného rozvoja v miestnych a regionálnych kontextoch súvisí s tým, že múzeá a galérie vlastne svojimi činnosťami môžu napomáhať rozvoju, hlavne v súvislosti s prepojením na cestovný ruch. Tehát a múzeumok és a galériák gazdasági értelemben is fontos hozadéka van, és összekapcsolják, vagy össze tudják kapcsolni a gazdasági fejlődést a turizmus területén is. Čiže udržateľnosť je vlastne vnútorne spätá s poslaním každého múzea a galérie, pretože je zakotvená v jeho podstate ako stálej inštitúcie a v jeho potrebe slúžiť súčasným aj budúcim generáciám. Tehát a fenntarthatóság a múzeumoknak egy alapértéke vagy alaptulajdonsága, hiszen segít abban, hogy az egyes generációknak összekapcsolja
Takže aby bolo riadenie týchto kultúrnych inštitúcií naozaj udržateľné, tak by mala byť udržateľnosť a jej princípy implementované do všetkých fáz ich riadenia, od plánovania cieľov až po ich optimalizáciu v ekonomickej, environmentálnej aj szociálnej oblasti. Tehát ahhoz, hogy a fenntarthatók legyenek a múzeumok, magát a fenntarthatóságot a múzeumok irányításában, a menedzsmentjében is figyelembe kell venni. Preto sme sa aj my, teda ja vo svojej štúdii zamerala na tie sociálne ciele, ekonomické aj environmentálne ciele a na činnosti, ktoré vykonávajú múzea a galérie na to, aby ich dosahovali. Tehát én is a tanulmányomban a gazdasági, az ökológiai célokra, a múzeumok céljaira összpontosítottam, amiket figyelembe kell venniük a mindennapi működésben, ahhoz, hogy a céljukat teljesítsék. V kontexte cestovného ruchu pritom sociálnymi cieľmi rozumieme uspokojovanie duchovných potrieb návštevníkov, čím vlastne múzea naplňajú to svoje poslanie, ktorým je nielen ochrana, ale aj sprístupňovanie kultúrnych hodnôt. Tehát a múzeumoknak a szerepe, hogy megőrizzék és átadják a kulturális örökség egyes elemeit. A pritom práve udržateľnosť v tejto oblasti môže prinášať napríklad nové, atraktívnejšie prezentácie zbierok alebo oslovenie širšieho publika. Takisto inovatívnejšie riešenia správy zbierok, vrátanie potenciálu pozitívnej integrácie umelej inteligencie. Tehát nagyon fontos szerepe van a múzeumoknak abban, hogy átadják a fenntartható fejlődés alapelveit, és hogy az új időszakban integráljuk például az mesterséges intelligenciát is. Potom v oblasti environmentálnych cieľov tam múzea a galérie čelia takým výzvam, ktoré súvisia s obmedzovaním ich negatívnych vplyvov na ekosystém. Negatívnych vplyvov múzeí. Tehát a múzeumok feladata az is, hogy korlátozzák maguknak a múzeumoknak a negatív hatását a környezetre. Znie to možno čudne, ale múzeá majú špecifické podmienky na to, aby fungovali a aby spravovali zbierky, čiže tam sú veľmi náročné podmienky na teplotu, vlhkosť a celé to uskladnenie tých zbierok. Čiže s tým súvisia aj potom vysoké nároky na spotrebu energií. Tehát az elsőnek furcsának tűnhet, amit előbb mondtunk, hogy a múzeumoknak is káros hatása lehet a környezetre, de nagyon speciális igényeik vannak, hogy a gyűjteményeket fenntartsák, állandó hőmérsékletet, állandó körülményeket kell teremteni, aminek negatív hatása lehet a környezetre. Ďalším problémom je vyhovujúci stavebno-technický stav, ktorý je potrebný a nevyhnutný pre využívanie v cestovnom ruchu. Nakoľko múzea a galérie sú často lokalizované v objektoch, ktoré sú kultúrnymi pamiatkami, tak tam vlastne dochádza možno k takej dileme manažmentu. Na jednej strane, aby sa minimalizovala strata autenticity a na druhej strane, aby sa maximalizoval užitok pre návštevníkov. Tehát a múzeumok általában nagyvárosokban vagy sűrűn lakott környéken vannak, és nagyon gyakran műemlék jellegű épületekben, ami komoly kihívásokat jelent ezeknek az épületeknek a fenntartása, karbantartása. No a posledným pilierom udržateľnosti je ekonomický pilier a tu vlastne na to, aby múzea a galérie mohli plniť tieto mimo ekonomické ciele, je nevyhnutné, aby fungovali aj po finančnej stránke. Tehát ha nagyon fontos része, vagy nagyon fontos eleme a fenntarthatóságnak a múzeumok tekintetében az, hogy magukat az épületeket is fent tudjuk tartani. Taký pretrvávajúci problém financovania kultúry pretrváva do súčasnosti. Hovorí sa o ňom v podstate dlhodobo a tu je potrebné si uvedomiť, že cestovný ruch môže byť určitým príspevkom pre kultúru a pre financovanie, ale nemožno to brať tak, že cestovný ruch bude financovať kultúru, pretože kultúra je brána na Slovensku väčšinou ako verejný statok a domnievam sa, že ľudia nie sú na Slovensku veľmi zvyknutí platiť za kultúru. Tehát a múzeumok fenntartásában komoly szerepe van a turizmusnak, de nem várhatjuk el, hogy maga a turizmus tartsa el, vagy tartsa fönt ezeket a múzeumokat, és hát sajnos az átlagember Szlovákiában is nincs hozzászokva, hogy fizessen, vagy megfizesse a valós értékét a kultúrának.
A preto je dôležitá možno taká do budúcna taká plošná zmena uvažovania o prepojení kultúry a ekonomiky a taká podpora finančnej angažovanosti týchto inštitúcií. Tehát nagyon fontos lenne egy szemléletváltás a jövőben, hogy tényleg az emberek megértsék, hogy a kultúrát ahhoz, hogy fenntartható legyen, meg kell fizetni. Už prechádzame teda k tej našej štúdii, kde cieľom bolo analyzovať integráciu udržateľného rozvoja do riadenia vybraných múzeí a galérií na Slovensku a identifikovať činnosti, ktorými prispievajú k dosahovaniu ekologických, environmentálnych a szociálnych cieľov na trhu cestovného ruchu. Tehát akkor most átérnénk konkrétan a tanulmányra, amiről szó van, aminek a célja az volt, hogy elemezze a fenntartható fejlődés integrációját a kiválasztott múzeumok és galériák menedzsmentjébe, illetve annak az elemzése, hogy hogyan járulnak hozzá ezek az intézmények a szociális, gazdasági célok eléréséhez a szlovák piacgazdaságban. Oslovili sme celý základný súbor múzeí a galérií na Slovensku. V tom čase vlastne register múzeí a galérií evidoval okolo 110 múzeí, vrátane 18 samostatných organizačných útvarov Slovenského národného múzea. Tehát megszólítottunk minden hivatalos múzeumot és galériát Szlovákiában. Abban az időben, amikor elkezdtük ezt a tanulmányt, 110 ilyen intézmény működött Szlovákiában, ideértve a Nemzeti Múzeum 18 saját intézményét. A 29 galérií vrátane 4 samostatných organizačných útvarov Slovenskej národnej galérie. És 24 múzeum volt, ebből 4 szintén a Szlovák Nemzeti Múzeum önálló intézménye. Dotazníkový prieskum prebiehal od mája do septembra roku 2024 a oslovovali sme riaditeľov alebo manažérov múzeí a galérií elektronicky. Tehát az adatgyűjtés 2024 májusától szeptemberig történt, és elektronikusan kérdőível szólítottuk meg az említett intézmények igazgatóit. Podarilo sa nám získať odpovede od 36 riaditeľov alebo manažérov múzeí a 14 riaditeľov galérií. Összesen 36 múzeum igazgató és 14 galéria vezetője, aki reagált az elektronikus megszólításra. Na to, aby sme mohli nejak zovšeobecniť výsledky, som pracovala potom so štatistickým programom, používali sme také zložitejšie štatistické testy, výsledky sme potom overovali v štatistických programoch. Tehát ahhoz, hogy az adatokat integrálni és interpretálni tudjuk, ehhez speciális statisztikai programokat, szoftvereket használtunk. No a z výsledkov prieskumu vlastne vyplynulo, že múzeá a galérie stále priorizujú sociálne ciele, tým venujú v riadení najviac pozornosti a až na tej druhej, ďalšej úrovni sa venujú environmentálnym a ekonomickým cieľom. Tehát a kutatás eredménye az volt, hogy a múzeumok vezetői a szociális célokat preferálják, ezeket részesítik előnyben, és második helyen vannak a gazdasági és a környezetvédelmi célok. Ono je to vlastne v poriadku, lebo tie sociálne ciele súvisia vlastne s ich zákonným poslaním. Na druhej strane, ak vlastne ak to múzeum alebo galéria nebude fungovať po ekonomickej stránke, tak nemôže plniť ani ten svoj szociálny cél. És ez rendben is van, mivel a törvényből adódóan is, és az alapszabályokból adódóan is a szociális célok a legfontosabbak a múzeumok számára, de hogyha a gazdasági célokat nem teljesítik, akkor nem tud működni egy múzeum. Pričom aspoň ja osobne to tak vnímam, že na Slovensku to problematické financovanie múzeí a galérií ani tak nezáleží od nejakého úsilia alebo nesúvisí s nedostatočným úsilím riaditeľov, manažerov múzeí, ale skôr s tým nereformovaným slovenským kultúrnym prostredím s prevládajúcim verejným sektorom. Tehát ez rendben is van, és teljesen érthető, hogy nem a gazdasági célok az elsők a múzeumok számára, de hogyha ezeket nem preferálják és nem tartják be, akkor a hosszú távú működésük nem biztosítható.
Na ďalšej tabulke, alebo v ďalšej tabulke sú vlastne uvedené spôsoby, akými sa riaditelia snažia o dosahovanie sociálnych cieľov. Prvé tri, také najdôležitejšie, vyšli v tom prieskume, že sa snažia využívať rozmanité interpretačné techniky, snažia sa naozaj rozširovať tú ponuku animačných služieb, aby prilákali návštevníkov, aby to urobili zaujímavejšie. A potom som sa tam dostala k jednému takému záveru, že sa snažia sprístupňovať verejnosti dedičstvo v podstate prezentáciou vo vhodne určenej prevádzkovej dobe. Tehát ami a szociális célok teljesítését illeti, az itt látható a táblázatban, ami az elemzésből, vagy az elemzésnek az eredménye. Tehát, hogy ami fontos, hogy különböző interpretációs technikákat részesítenek előnyben a múzeum vezetői, különböző animációs szolgáltatásokat és aktivitásokat nyújtanak, illetve arra koncentrálnak, hogy a megfelelő nyitvatartási idővel támogassák a látogatottságot. Tie interaktívne interpretačné techniky už môžeme pozorovať na Slovensku, napríklad v Gemerskom Alohonskom múzeu, vo Východoslovenskom múzeu, v Liptovskom múzeu už majú nejaké takéto interaktívne prezentácie, kde zapojili virtuálnu realitu. Tehát látunk már Szlovákiában is ilyen modern interpretációs technikákat, mint a virtuális valóság, amit a Gömör-Kishonti Múzeum, a Kelet-Szlovákiai Múzeum vagy a Liptói Múzeumban már alkalmaznak. Ale čo sa týka tej prevádzkovej doby, tak tam je možné vnímať rezervy, nakoľko väčšina múzeí je otvorená do tej 16. 17. hodiny, prípadne niektoré sú zatvorené počas sviatkov, víkendov a keď si pozriete webové stránky, tak aj v čase obeda majú dokonca obednú prestávku, kedy to múzeum vlastne nie je až tak prístupné pre návštevníkov, ako by mohlo byť. A vlastne možno to súvisí a zrejme to súvisí aj s určitými finančnými a personálnymi limitmi. Tehát ahol még lehetne javítani, ami még problémás, ez a nyitvatartási idő, tehát hétvégéken, ünnepnapokon nem elérhetők a múzeumok, sőt sok múzeumban ebédszünet is van, tehát ebédidő alatt nincsenek nyitva, és ezen még lehetne javítani. Čo sa týka environmentálnych cieľov a ich náplňania, tam sa ukázali dva hlavné spôsoby, ktoré vlastne múzea a galérie realizujú na to, aby ich dosiahli. A to snažia sa pravidelne udržiavať tie objekty, aby sa vyhli rekonštrukcii a nejakým väčším obnovám. A potom tam vyšlo triedenie odpadu. Už potom... Tehát ami a környezetvédelmi célokat illeti, itt első kettő, amit kiemeltek, hogy próbálják karbantartani, tehát apró karbantartással az épületek állagát megőrizni, hogy ne legyen szükség nagy felújításokra, nagy rekonstrukcióra. A másik pedig a hulladék osztályozása, a szelektív hulladékgyűjtés. No a práve to využívanie takých obnoviteľných zdrojov energie a tých zariadení, ktoré šetria energiu, v praxi nie je veľmi rozšírené, pretože s tým súvisia samozrejme vysoké počiatočné náklady. Nagyon jó lehetőség lenne még az energiatakarékosság és a különböző energiatakarékos technológiák bevezetése a múzeum épületekben, de ez még nem jellemző, mert túl nagy kezdőbefektetésekkel járna. No a čo sa týka náplňania ekonomických cieľov, za také najdôležitejšie považujú múzea a galérie získavanie dotácií z domácich teda fondov a grantov, kde sú ale znevýhodnené tie inštitúcie, ktoré nepatria pod rezort kultúry, čiže v tomto smere sú znevýhodnené, pretože väčšinou tie dotácie poskytuje Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Tehát ami a gazdasági célok teljesítését illeti, itt nagyon fontos tényező a pályázati pénzek, a különböző pályázatoknak a kihasználása. Itt azonban hátrányban vannak azok az intézmények, amik nem a Kulturális Minisztérium alá tartoznak, mivel ezeket a pályázati pénzeket elsősorban a Kulturális Minisztérium osztja szét. Potom sa snažia prispôsobiť ceny trhu cestovného ruchu, aj keď z môjho pohľadu tie ceny sú stále nízke, pretože, ako som spomínala, ľudia na Slovensku nie sú zvyknutí za kultúru platiť. Tehát ami szintén a gazdasági célban nagyon fontos a bevétel, ami a belépő jegyekből, a látogatóktól származik, de még nagyon alacsonyak az árak Szlovákiában. Tehát a múzeumok belépő jegyei nagyon olcsók, mivel a szlovák
polgárok még nincsenek hozzászokva, hogy az elején is mondtuk, hogy megfizessék a kultúra valós árát. No a potom sa snažia realizovať aj nejaké podporné činnosti na trhu cestovného ruchu. U nás to však sa zvyčajne obmedzuje na ten predaj muzejných produktov, suvenírov, kdežto v zahraničí tam je úplne bežné poskytovanie napríklad pohostinských služieb v múzeu a podobne. Ale samozrejme u nás to súvisí s legislatívou a s tým, že múzea pôsobia ako príspevkové rozpočtové a neziskové organizácie. Tehát lenne lehetőség különböző alternatív bevételeket is generálni a belépőjegyek mellett. Szlovákiában ez szinte kizárólag a szuvenírek vagy emléktárgyak árulására korlátozódik, de vannak erre Nyugat-Európában nagyon jó példák, hogy a múzeumokban kávézóval, étteremmel fogyasztásra bírják a látogatókat, és ez komoly bevételt jelent. Szlovákiában ennek tradicionális és jogi akadálya is vannak. Preto vlastne aj tie prínosy, ktoré nám vyšli, že riaditelia múzeí a galérií vnímajú, súvisia skôr s tým, že vnímajú cestovný ruch ako prostriedok na šírenie kultúrnych hodnôt, skôr ako prostriedok na to, že by im mohol pomôcť reálne zlepšiť ich ekonomiku. Tehát Szlovákiában még úgy látják, vagy úgy értékelik az idegenforgalmat, hogy elsősorban arra szolgál, illetve a múzeumok az idegenforgalom területén arra szolgálnak, hogy kulturális értékeket közvetítsenek, és nem arra, hogy a bevételeket növeljék. Ochota riaditeľov múzea a galérií je napriek tomu zapájať sa do cestovného ruchu je napriek tomu vysoká. Až 96% respondentov potvrdilo, že je pre nich dôležité, aby boli aktívnymi na trhu cestovného ruchu. A múzeumok menedzsmentje, vagy a múzeumok vezetői ennek ellenére nagyon nyitottak arra, hogy bekapcsolódjanak az idegenforgalomba, és minél jobban kihasználják a turizmus és az idegenforgalom által nyújtott lehetőségeket. Pričom 44 respondentov uviedlo, že majú pocit, že sa ich múzeum alebo galéria využíva v cestovnom ruchu nedostatočne. De a többsége, 44 válaszadó, ezek a múzeum vezetők, vagy múzeum menedzserek úgy nyilatkoztak, hogy nem eléggé használják még ki az idegenforgalomban rejlő lehetőségeket. 48% uviedlo, že sa využíva priemerne. 48% átlagosnak ítélte ezt a kihasználtságot. A dokonca 4% uviedli, že nadmerne. És 4% volt az, aki úgy gondolta, hogy erőn fölül, vagy a lehetőségeken fölül használják ki. Predpoklad je, že to sú tie hradné zámocké múzea, ktoré musia korigovať návštevnosť a skôr ju usmerňovať do tých mesiacov, kde je mimo sezóna. Ez a 4%, aki úgy gondolta, hogy túlságosan is ki van használva az idegenforgalom, ezek valószínűleg a vármúzeumok, amik annyira látogatottak a főszezonban, hogy az a gondjuk, hogy inkább elosszák a főszezonon kívülre a látogatottságot. Na to, aby boli múzea a galérie úspešnejšie na trhu cestovného ruchu, je samozrejme dôležitá spolupráca s ďalšími subjektmi. Ahhoz, hogy az idegenforgalom területén a múzeumok és a galériák sikeresek legyenek, az nagyon fontos, hogy együttműködjenek a szektor további szereplőivel. Ale výsledky potvrdili, že väčšinou spolupracujú len vzájomne alebo s ďalšími kultúrnymi inštitúciami, no a v posledných rokoch s manažerskými organizáciami cestovného ruchu. De a valóság az, vagy a kutatás is azt mutatta, hogy a múzeumok leginkább egymással működnek együtt, és nem az idegenforgalom többi szereplőjével. Pre také lepšie dosiahnutie synergického efektu by bolo dobre ešte viacej rozvíjať tú spoluprácu aj so zariadeniami cestovného ruchu, dajme tomu s ubytovacími a hlavne so sprostredkovateľmi, teda s cestovnými kanceláriami, s cestovnými agentúrami. Tehát, hogy ezt a szinergiát a turizmusban rejlő, vagy a szinergia lehetőségét, hogy minél jobban kihasználják, fontos lenne, hogy a kulturális intézmények, múzeumok ne csak egymással működjenek együtt, hanem a turizmus többi szereplőjével is, tehát az utazási irodákkal, a szállásadókkal, illetve egyéb olyan szereplőkkel, akik a turizmusban vállalkoznak. No a okrem prínosov samozrejme vnímajú aj určité bariéry svojich činností na trhu cestovného ruchu. Predovšetkým sa v prieskume zmieňovali o takom nedostatočnom záujme obyvateľstva o kultúru, hlavne u mladých ľudí, čo samozrejme môže súvisieť so zmenou životného štýlu. Tehát a lehetőségen kívül bizonyos korlátokat is látnak ezek a múzeumvezetők a turizmus szakákban. A legfontosabb, vagy ez egyik ilyen fontos probléma, amit említettek, az, hogy az emberek, főleg a mai fiatalok nem érdeklődnek a kultúra iránt.
A ďalším problémom bola nedostatočne rozvinutá spolupráca práve s tými ďalšími subjektmi v cestovnom ruchu a potom problematické financovanie tých aktivít na trhu cestovného ruchu. Illetve a további ilyen korlát, amit beazonosítottak, ez a nem elégséges együttműködés a turizmus és az idegenforgalom többi szereplőjével, illetve a finanszírozás nehézsége. Čiže takými hlavnými zisteniami nášho prieskumu je, že múzeá a galérie na Slovensku sa snažia integrovať prvky udržateľnosti, udržateľného riadenia, ale samozrejme tá integrácia je odlišná od múzea k múzeu a od galérie ku galérii. Tehát a kutatásnak a fő megállapításai, hogy bár érdeklődnek és igyekeznek ezek a múzeumok és galériák, hogy a fenntartható fejlődést biztosítsák a saját maguk számára, de nem elégséges a finanszírozás és a kommunikáció szektorban. Oni majú potenciál prispievať k tomu udržateľnému rozvoju, ale ten potenciál nie je značne využitý, pretože vlastne oni bojujú o prežitie. Majú kopec problémov finančných, personálnych, pretože v týchto oblastiach sú poddimenzované. Tehát van potenciál a galériákban és a múzeumokban, hogy hozzájáruljanak a fenntartható fejlődéshez és a turizmus fenntartható fejlődéséhez, de nem tudnak erre koncentrálni, mert mindennapi gondjaikkal, a finanszírozással vannak elfoglalva. No a vlastne z týchto výsledkov, čo by bolo ideálne? Hej? Takže toto je taká schéma, ktorá ilustruje tvorbu hodnoty z udržateľného riadenia a z udržateľného využívania múzeí a galérií v cestovnom ruchu. Tehát ez az ábra az ideális állapotot ábrázolná, hogy hogyan lehetne és hogyan lehetne kihasználni a fenntartható fejlődést és a fenntartható fejlődés elveit ebben a szektorban. Čiže keď sa pozrieme na ten obrázok, tak máme tam znázornený akoby trh cestovného ruchu a ak sa múzeu, galérii darí naplňať sociálne ciele, teda keď naozaj má tých návštevníkov, prichádzajú, sú spokojní, jednak uspokojuje ich duchovné potreby, vytvára nejaký priestor pre psychickú regeneráciu, podporuje vzdelávanie a tak ďalej. Zároveň vlastne, ak je dobre nastavená cenová politika, tak vytvára aj ekonomickú hodnotu pre seba, ktorú môže ďalej použiť na obnovu, prípadne rozvoj ďalšieho hmotného, nehmotného kultúrneho dedičstva. A zároveň vlastne tam vznikajú aj pozitívne externality pre ďalšie subjekty, najmä pre miestnych obyvateľov, okrem toho, že sú teda hrdí na to svoje cieľové miesto, kde bývajú, tak aj vytvárajú sa ďalšie ekonomické, profesionálne príležitosti pre nich. Tehát itt az ábrán az látható, hogy a múzeumok és a galériák, hogyha ideálisan bekapcsolódnának és be tudnának kapcsolódni az idegenforgalmi piacra, akkor nem csak a szociális célokat és a lelki célokat tudnák teljesíteni, hanem ha gazdaságilag jól van megállapítva az árképzés, és gazdaságilag is tudnak teljesíteni, akkor pénzeszközöket tudnak szerezni arra, hogy újra visszafektessék önmagába a múzeumba, és tovább közvetítsék ezeket az értékeket, illetve az is fontos, hogy ilyen módon a helyi lakosságot is jobban be tudják vonni, mivel büszkék lesznek a saját kulturális értékeikre, a saját múzeumukra, és így egy körforgásszerűen önmagát erősítő folyamat épül fel. No a tam vlastne potom v celom tom procese ďalej vzniká, alebo z celého toho procesu vzniká potom taká príležitosť pre ďalšiu inováciu, kontinuálnu inováciu ponuky pre návštevníkov a tak by sa to vlastne celé opakovalo ako kolobeh. És mint egy körforgás úgy működik, tehát hogyha bevételeket tud generálni, ha ez jól van beállítva, akkor ezeket a bevételeket vissza tudja forgatni, még érdekesebb ajánlatot tud előállítani, és egy önmagát erősítő körforgás indul be. Čiže v závere by som povedala toľko, že múzea a galérie majú potenciál stať sa aktívnymi hráčmi udržateľného rozvoja v regiónoch. Tehát van lehetőség és van potenciál a múzeumokban és a galériákban, hogy a fenntartható fejlődésnek aktív részesei legyenek. Ale potrebujú štátnu podporu. Ehhez viszont állami segítségre van szükségük. A aby si vyriešili tie vlastné prevádzkové problémy fungovania, aby vlastne prežili. Tehát, hogy tudják biztosítani a saját alapvető működésüket, a túlélésüket. A potom vlastne môžu ďalej rozvíjať systematicky aj manažerské stratégie zamerané na udržateľnosť.
és hogyha ez sikerül, akkor olyan menedzseri stratégiákat tudnak kiépíteni, amik a fenntarthatóságra koncentrálnak. Ďakujem za pozornosť. Köszönöm a figyelmet.